Izibuko laseThekwini lelona likhulu kwilizwekazi eAfrika ngokuphathelene nokuhambisa nokwamkela imithwalo elwandle. Ngaphambi kokuqhambuka kukaGilikanqo ogubungele ihlabathi, eli zibuko lalixakeka ngumthwalo waselwandle oxabisa ngaphezulu kuma-30 ezigidi zeetoni ngonyaka, kwaye yayiba ziinqanawa zezorhwebo eziyi-4,500 ezifikayo kweli zibuko ngonyaka. I-COVID-19 iliqhwelelisile izinga lwemithwalo kweli zibuko, kodwa abasemagunyeni kulo bathi noko akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Zibe khona iy'nkinga esibhekene nazo siyichweba laseThekwini, kodwa kuyajabulisa ukuthi ngoba sisebenzisana sonke nabantu abasebenzisa leli port, kusuka kumasipala uya kuma-customers, uhulumeni wesifundazwe, kamasipala no-national, sisebenze sonke, i-Chamber of Commerce, la size nezisombululo esithi masibheka siyabona ukuthi siyaphambili. Ushishino lwasemanzini lulindele isibhengezo ngemiqathango eza kulandela kweli bakala kuyiwa kulo ekumisweni ngxi kwentshukumo. Izibuko laseThekwini lisebenza njengomqolo kuqoqosho lwamazwe akumazantsi eAfrika, njengoko liqhagamshelana neFar East, umbindi mpuma, amazantsi eMelika, amantla eMelika naseYurophu.